Pesona Indonesia. Apa? Lahu. Tepuk tangan sekali buat Apa Lahu. Apa ini orang? Apa kamu, apa yang mata ya? Hah? Ada apa? Ada apa? Aku tanya kamu, ada apa kamu kok jatuh kok apa yang mata ya? Itu musibah dari hidup, Pak. Kan nggak sengaja, kan? Waktu naik ke situ, pas timpa ujung sepatu, langsung jatuh. Langsung jatuh. Ini kau ni, ini acara apa ini? Hah? Ini acara apa? Acara apa? Saya tanya, ini acara apa? Acara apa? Acara apa lahu? Ini acara pagelaran adat dan budaya Pasè dalam rangka menyambut Hari Jadi Aceh Utara yang ke-792 thôn, Kak. Ya. Apa wara? Oh, nggak tahu, Pak. Nggak tahu, Pak. Tadi ke bahasa Indonesia apa? Ayo, di Indonesia. Ya. Jadi dia ke? Dia. Apa dia? Sekarang tanya bahasa Indonesia, lu tanya mana dia? Saudara, nama siapa? Hah? Nama siapa? Rohani. Kok Rohani? Ada nan, Mak. Saya tanya nama kamu ini siapa? Nama kamu, nama kamu. Nama kamu mana udah punya nama? Ya Allah. Saya tanya nama saudara siapa? Oh, nama saudara Daud, Mak, Ibrahim, Aminah. Aminah itu ada. Itu nama siapa itu? Itu nama saudara. Saya tanya nama kamu. Nama kamu ini siapa? Hah? Nama, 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 nan kah tau? Oh, nan lôn. Oh, tak, tak, tak. Nama, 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 ada macam nyoe. Nan laju bang aku. Oh, nan lôn nyoe. Ya, ya. Nan lôn na dua boh. Oh, peue-peue? Nan panyang saboh, nan ék saboh. Nan panyang? Sangkot bin Ali keuceprot-prot alias keuneupot-ceupot. Oh, meunyoe nan ék? Sangkot bin Ali keuceprot-prot alias keuneupot muwot-wot. Ah, nama ayah kau di kampung? Mister Lahu. Oh, Mister Lahu. Ya. Di kampung? Idi Meureudu. Soe nan mak? Duda Meulu. Nan ayah? Apa Abu? Peue uroe lahé? Wah, uroe Minggu. Pat lahé? Idéh lam Keuleumbu. Soe nan ék? Hah? Pat lahé? Keuleumbu. Lahé lam Keuleumbu. Ada nyan, soe nan ék? Janjang ngon Mi Ulu. Jadi, nyang geukheun Apa Lahu droe. Ya, Pak. Na pernah jak merantau? Pernah. Oh, tu. U Amerika kali. U Amerika Serikat. Jadi, tu Amerika? Troh keudeh kujak. Oh, ceritakan. Bakso, untuk Amerika, bakso kajak. Langsung bapak kecil ni. Siapa kecil? Charles Bronson. Charles Bronson kan pak kecil hai lahu. Apa sih? Nyan bintang filem Cowboy. Bintang filem lagèe, keunoe ka jeuet bak keuchik. Apa ngai, apa deh gaya gaya kadang. Oh, ka jeuet sit ka trok keudeh kajak, oh, dah kajak. Ai, bak saboh nyan cukup idéh kan. Awak inong cukup lega-lega. Ya. Putéh-putéh. Lagèe u. Awak nyan putéh madu. Watèe jieb ié deuh lom-lom ikupi. Lalu kuong, inyoe boh idong inong bayang. Masa ka inong panyang. Ya, watèe jieb ié, watèe moh idong lam glah, baru trok ié lam glah. Ya, beutôi ka peugah haba. Beutôi. Jadi bahasa Inggris dia ke? Dia. Dia bahasa Inggris? Dia bahasa Inggris betul. Ah, ka jeuet. Bahasa Inggris meunyoe buku peue lagèe? Buku. Book. Meunyoe saboh buku? One book. Dua boh? Two book. Lhèe boh? Three book. Meunyoe buku rhot? Two book. Memang hayeue-hayeue bahasa Inggris. Miseulnya awak puléh, ijak bak jalan kan? Dua, nyan peue takheun? Turis. Meunyoe lhèe? Three ris. Meunyoe peuet? Four ris. Meunyoe ramé-ramé? Berbaris-baris. Oh, memang hayeue, hayeue ka tahu. Kon hayeue dah. Ada kan ho nak kajak dah? Oh, kuda Jepang lam kujak. Oh, Jepang nak kajak ni? Oh. Asal Jepang dia tu? Kata Jepang dia, dia buat bubur Cina deh. Buat nama Cina, nama Islam. Cina apa dia Jepang? Apa sih? Oh, Cina. Uteng Hong. Uteng Hong. Jadi, Cina nama Islam. Jadi, uteng dia buat, cikgu. Benda, dia balik, cikgu. Ha, teubalek ha, kheun. Ya, teubalek ya, ya, teubalek ya, cuk ulang. Haiya. Cina lagèe nyan droe. Betul. Cupang padum buleuen dah? Ha? Cupang padum buleuen dah? Dah 15 uroe ni. Meunyoe cupang miseue lagèe lôn, lagèe lôn. Ureueng lagèe lôn raya pruet, nyan peue kheun bahasa Jepang? Bahasa Jepang? Ha. Kusangka kura-kura. Peue kura-kura? Ai, kau hi baneng raya. Buka je sih. Meunyoe ureueng tuha hana igoe? Bahasa Jepang? Ha. Gusitok. Peue gusitok? Hana lé igoe mesti abang tok. Ya, si. Lôn barokon sebelah jih, lôn dum ho, lôn Jakarta saja na di rumah barokon. Oh. Ai, ini bahasa gua. Ini dah nak peugah apa? Bahasa Aceh, bahasa Indonesia mandum, bahasanya. Indonesia. Indonesia. Tanyoe si ureueng Indonesia, dia bahasa Indonesia. Ai, mungkin bahasa Indonesia kan? Nak dengar ikut dan mian, ha? Aku tidak tahu bahasa Aceh aku. Ya, ilôn hana kuteupue. Cit batrek dah dia punya anak teupue. Yang katanya putra. Dia bahasa Indonesia, aku tidak tahu bahasa Aceh aku. Ilôn hana kuteupue. Ilôn hana kuteupue, sama abang ai wah. Meunyoe deungon bahasa Indonesia, aku tidak tahu, taboh arti ngon bahasa Aceh jih, taboh arti, ilôn hana kuteupue, nyan arti aku tidak tahu. Tapi teupue. Teupue. Tapi tidak hana kuteupue. Di mana ada? Oh, begitu. Meunyoe bahasa Indonesia, nanti kubilang. Bahasa Aceh? Enteuk kupeugah. Macam apa kan? Nyang kupeugah tanyoe peugah. Ada peugah enteuk. Dia peugah jinoe ju. Enteuk kupeugah, enteuk kupeugah. Enteuk ka jawab nyang peugah nyan. Tak payah peugah bang ureueng bangai. Hai lahu. Meunyoe bahasa Indonesia nanti kubilang, tapeugah ngon bahasa Aceh, enteuk kupeugah nyan arti jih. Oh, artinya? Oh, hai gogoh, bangai gogoh. Hai gogoh, bangai gogoh. Nyang berosa nyang cukup lalu lintas inong pakat. Ye, mupok ni gula. Iban je tadi. Ilôn ka kumé Honda. Bah dua teubang nyan, iko ni gula tu dah mupok. Berarti tempat ke pernah ke peugah nyan, trok polisi, dah minta. Ikheun, kenapa kau tabrak anak orang? Ikheun kan? Karena bukan salah saya, Pak. Salah dia sendiri. Bukan dia sendiri. Salah dia orang. Saya daging kiri, dia daging kiri. Saya daging kanan, dia daging kanan. Gedang, tabrak. Daging kan putra. Hai, lôn kusiwi, disiwi. Ya Allah. Pantas ditampa keu nyang bangai. Iji pane daging kiri. Kuci daging. Saya belok kiri, Pak, dia belok kiri, saya belok kanan, dia belok kanan, Pak, saya nggak sengaja. Macam mana belok, Pak, jalan lempang? Oh, macam-macam. Kita mula tahu. Yang sebenarnya itu lôn keunoe uroe nyoe nyang mita sidroe bintang filem. Bintang filem nyang haye, nyang jeuet main drama, akan lôn ba keudeh u Jakarta, karena dari Jakarta, di Jakarta langsung ba Malaysia. Nyang jeuet main filem, nyang jago drama. Judul cerita, Dua Orang Anak Berbakti Kepada Seorang Ayah dan Ibu. Mak, mak, mak. Hai mak lôn. Hai, kira ada perlu mak. Hai pura-pura latihan. Oh, mak pura-pura. Jadi, abang kau? Ha? Abang kau? Oh, mak dah, mak dah, kena kat tempat kumi. Oh, iya, kai sigam nyan. Waing! Wang! Asal dah, hoi, kai waing dah. Oi, waing, kapai. Wang! Waing, kapai, iya, iya. Nampak. Nampak. Oh! Kalau dia boleh jual buka apa? Ha? Kenapa? Dah, saya aku hai dah, baru kau. Dah, mak nak tanya. Eh? Emang, dia lagi macam tu abang, mak? Pokok dia tanya, mak, kajak belakang. Hana lôn jak bak rumoh ngon, panyang inan ka meureumpok si Ati, meureumpok si Atun, ka meusapat dua lôn. Ada, ada, ada. Jinoe, nyoe kupeugah bak awak kah, jinoe kulatih. Karena geutanyoe akan berangkat ke Malaysia. Ahli Indonesia langsung Malaysia. Judul cerita yaitu dua orang anak berbakti kepada dua orang ibu bapa. Dua orang anak, dan nyoe jeuet keu aneuk, nyoe jeuet keu mak, nyoe keu nyan mak, keu nyan ayah. Ilôn nyoe bubena ngon mak, gét na mak laén mantong bèk mak tok-tok. Hai, wah, mak pura-pura latihan. Nyoe lahu, nyoe, nyoe. Pura-pura, geutanyoe aneuk pura-pura. Aneuk pura-pura. Ka pura-pura bubena kacang lé. Aneuk pura-pura, kami cit pudeng ni salah satu. Ya, kamu gedung, cok, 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 wah. Jadi, ka meulai? Ka meulai. Nyoe ka meulai. Asai kuhôi, ada tambah salah peugah. Hana ka peulok kuasa saboh nyan. Arwah nyang di. Ha? Bèk, bèk kaboh ie, peureulèe gob prah. Ajoe laén. Anda ajoe ie aqua lé kalau kaboh. Ah, nyoe boy, kah nyan nan kah Waang. Waang. Sinyoe Waing. Kah nyoe latihan filem untuk akan ukeue, mé keunoe. Apabila salah, aneuk nyoe keunong poh. Meunyoe hana salah seuôt. Nah, enggak, enggak, nyoe dah huköm kan nyoe keunong poh. Nah, mulai. Nyoe geuhôi, geuhôi lé mak. Waang. Tolong, Mak. Kon kah geuhôi, ha? Oh, Pak. Abang tu. Pak. Waang. Na lôn, Mak. Waang, Mak, ngapai kau rinong? Oh, rinong, ulang kau. Ya, biasa. Oh. Waang. Na lôn, Mak. Ya, baru Mak. Oh, baiklah, punya yang pakai bohong aja. Ai, lepas kau sendiri mati. Kau sedekah je kubur, ada kami hitung dalam bohong tu. Meukan kalon bunoe ka lôn ikat memang keubeue-keubeue mandum. Oh, ka lôn ikat. Mandum ka lôn ikat, Mak. Meutuwah ada, meutuwah. Meujak ju keudeh, Mak. Ya, Mak. Meutuwah. Waing. Waing. Ya, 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 ya. Hai. Waing. Balong, Mak. Bubé lé. Ikah hana ka jaga pun lé. Mana nama meulôh lé ka keubeue? Dua ngon Bang Waang. Dipat ka na abang ka keubeue, dipat ku keuh hai iblang geumup. Pakon hana kaya-kaya abang. Hah? Meunoe, Mak, meunoe kan lé ka keubeue, pernah teumé lé bayi, Mak. Ka lôn peugah, di ka abang iya, ya. Baca, baca. Ai, kan Mak udah bawa bayi kan. Nama ngaji kan? Halo, Mak. Nyoe ada dua. Ubit that, Mak. Lagèe Mak Ui. Ubit pri, pri. Nyoe kubunan, nyoe Aisyah. Inong lah berapa? Inong. Nyoe Fatimah. Aisyah. Na lôn, Mak. Keunoe kajak ni. Jeuet, Mak. Peue nak peugah, Mak? Hai. Nyoe kutanyong bak kah, ka peugah nyang beutôi. Ya. Barô seupôt, pat adoe lam beulangong gaitok, ho kajak. Ho kajak. Ho kajak. Hana lôn jak saho, Mak, na lôn ada-ada, mandum-mandum, Mak. Oh, nyoe? Ya. Oh, ka jeuet dong, deh. Aisyah, na lôn, Mak. Peugah, Mak. Tak ada apa yang manja-manja tu, beliau. Amin, Mak. Hai. Barô seupôt. Pat ayah bilang-bilang, hei, ilmu hebat. Bahkan anak ngajo ié. Mak, barô seupôt kan dia gosok punya mak. Mak sih kerja barisan, sebanyak-banyak lagak, mak bèk malèe deungon ureueng laén. Allah, mak nyoe. Ayo, kau. Ayo. Tolong, ayo, dong. Ayo, dong. Ayo, ayo, dong. Wah. Itu agam berapa ini? Lo ka agam lo. Wah. Na lôn, Ayah. Tu baik lé. Anak kakalan sepuh lé. Ipat dan kabunoe ka lôn preh kapo gulé. Bukan nak kapo gulé, ho ka kaba gulé. Ka lheueh lôn cang-cang hari mak yo tinggai lôn tagun. Oh, ka lheueh ka tagun. Ka lheueh. Meutuah, ada meutuah, malem kaya, anu. Apa? Ya, ada ni. Ada apa? Mana? Wahid. Ada apa? Baik kata yang nyan. Wahid. Halo, Mak. Bubé lé, hana ubah-ubah lé kah? Ka lheueh kupeugah bara, ku lheueh peugah bara kah beuna ilmu sabe. Ipat ku api ka lheueh kutagun, abu ku dalam lheueh bu, ho kako. Hai mak, ka lôn cang boh-boh panah mandum, mayang kape mandum, boh-boh reuteuek ka lôn duek mandum. Hana urusan kah cang boh reuteuek. Na ureueng laén cang boh reuteuek. Eh, pas si wahai, wahai, pai. Dah, dah, mak, dah, mana mangan? Dah, mak, dah. Wah, dah gagang ni. Kena kerja ni. Kena kerja ni, kata dia, dia jawab apa you gitu. Kena kerja ni, aku lah. Na lôn, Mak. Nyoe kutanyong bak kah, ka peugah nyang beutôi. Oh, ka neuk meukawen, ka neuk kuliah. Lôn mak leubeh gét neuk meukawen mantong. Neuk meukawen? Ya. Banyak-banyak ka gata ka. Ka jeuet dong keudeh. Wah, na lôn mak. Na lôn mak. Oh, mak. Nyoe kutanyong bak kah, ka peugah nyang beutôi. Ya. Barô seupôt, ilikot Honda Ibrahim apa dah? Nyan keuh, Mak. Meureumpok gabah baka baroe. Baka toh, baka toh. Oh, ka dua, ka dua baka, Mak. Baka toh. Hai, Mak, meureumpok ngon jih, Mak, ya, ureueng jih. Ah, ya. Teungku Haji Ismail Ajalil, ketua DPRK Aceh Utara, Mak. Ah, jadi urusan, Mak, ya. Ka urusan, Mak. Kupeugah banyak kali ukeue keuneuk DPRA, bukan keu juta baroe, dia cinta keunoe, dia peugah. Ya. Oh, gaji dua anu dah. Jadi DPRA. Udah dah. Wang, Wang. Na lôn, Mak. Baru nak ajak sekolah. Na, Mak. Padum ka jawab péng? Hana, Mak, 500 lagèe. Meutuah, meutuah aneuk, hemat, hemat. Aneh, 500 tadi bèk jawab. Eh, tak ada yang. Wah, eh. Halo, Mak. Baru nak kaya kolam? Nah, Mak. Pupuk kaya kolam? Eh, berapa minggu? Hah? Kalau hujan, dah boleh kata guru. Ikan sampai lah kayaknya. Hai, Mak. Oh, nama peugah? Kirim kalian ke dalam, Mak. Soal kali? Banyak. Hai, lahu mak kan kata dah, eh. Oh, peugah. Trép kah, ke 8 tahun kah. Ha, lôn gohlom pandai peugah poin dah. Lôn mantong abu keuh. Na ayah keuh mantong. Hana galak aku agak-agak, eh. Manusia. Dah, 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 dah. Yo, kon, ye, kon. Wang, keunoe lé. Na lôn, Mak. Nyoe kupeugah bak kah mulai singoh hana jak kali. Adék ipai rumoh jaga beugöt. Na keunoe. Nah. Lôn na undian singoh keudéh u Jakarta. Na Jakarta. Beuh? Na keunoe. Jeuet na. Dah keudéh. Wang? Na lôn. Hai. Ya, Mak. Kiban baru telepon hok aja. Anak mak kan ya, cok bajèe mak baru. Bajèe pajan. Hok aja orang telepon. Tapi lagi yang kedua, hok aja. Ada bu, Anak sini, anak sini tanya. Buka kenyang banyak, anak sini. Dia latihan lain. Dia latihan.